SPL, thank you banget.
Perkenalkan, nama saya Gatot Supriyono. Saya berasal dari kawasan Sidoarjo. Saya pengguna SPL Audio. Terutama yang paling saya suka itu adalah produk dari DP480. Ini saya pakai sudah selama hampir kurang lebih 5 tahun dan sangat mendukung dari rental saya. Kualitasnya gimana, Pak? Untuk kualitas mantul. Sukses buat SPL Audio dan sangat mendukung dari usaha saya. Terima kasih.